hta nang chyu, ngai saw hkrup. Perfect fifth a manu gaw seven semitone re, question langai. Key C a perfect fifth hpa rai nga jang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Key C kaw na unison tawn na hti dat ai. Seven kaw wa ang ai note gaw G re ai, dai majaw, C na perfect fifth gaw G re ai. Do re mi hku yu ga nga yang, do, ndai gaw so re ai. Lapran gaw yu ga nga yang, six semitone rawng ai. Key C na perfect fifth gaw G rai sai. D na perfect fifth hpa rai? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. D na perfect fifth gaw A. Lapran gaw six semitone rawng ai. E na perfect fifth hpa rai nga jang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E na perfect fifth gaw B. Lapran gaw six semitone rawng ai. F na perfect fifth gaw C. Lapran gaw six semitone. Dai hku hti wa yang seven semitone. G na perfect fifth hpa rai nga jang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. G na perfect fifth gaw D. Lapran gaw six semitone rawng ai. A na perfect fifth hpa rai nga jang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A na perfect fifth gaw E. Lapran gaw six semitone rawng ai. B na perfect fifth hpa rai nga jang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. B na perfect fifth gaw F sharp. Lapran gaw six semitone. Do re mi hku yu ga nga yang, do, so, do, so. Ndai D kaw na bai yu jang mung, do, so, do, so, dai hta re. E kaw na bai yu jang mung, do, so, do, so. F kaw na, do, so, do, so. G kaw na bai yu jang, do, so, do, so. A kaw na nga jang mung, do, so, do, so. Do, so, do, so. Dai hku hta re. Anhte ni classical sa na matu ni wa sai ga re, labai lata gaw. Anhte ni ndai key C kaw na, do, so, do, ndai octave du bang kau dat jang, do, so, do, so. Key C rai nga. Ayo, classical hte ni wa sai.